pasien bronkitis yang mengalami batuk berdahak, namun pasien tersebut tidak dapat mengeluarkan dahaknya. Di mana batuk efektif merupakan latihan mengeluarkan sputum atau dahak yang terakumulasi dan mengganggu di saluran pernapasan dengan cara dibatukkan. Nah, untuk batuk efektif tujuannya ada 3. Yang pertama yaitu membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret atau dahak. Yang kedua, mengeluarkan sputum atau dahak untuk dilakukan pemeriksaan laboratorium. Yang ketiga, mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret atau dahak. Nah, sebelum melakukan prosedur batuk efektif, saya akan mempersiapkan alat terlebih dahulu. Di sini saya akan mempersiapkan alat untuk prosedur batuk efektif. Alat-alatnya yaitu ada yang pertama ada handuk, kemudian ada perlak untuk pengawas, kemudian yang ketiga ada bengkok, kemudian ada tisu dan tempat untuk sputum. Selanjutnya ada air hangat untuk pasien kumur dan ada hand rub untuk cuci tangan. Sebelum saya melakukan prosedur batuk efektif pada pasien, saya akan melakukan cuci tangan 6 langkah terlebih dahulu. Dengan Pak Imam ya. Perkenalkan, saya perawat Heni yang berjaga di ruang poli. Tujuan saya kemari untuk memberikan prosedur batuk efektif kepada Bapak. Sesuai dengan pengkajian tadi bahwa Bapak mengalami batuk berdahak yang sulit dikeluarkan ya Pak ya. Baik, di sini saya nanti akan mengajarkan bagaimana batuk efektif agar dapat mengeluarkan dahaknya tersebut karena sangat mengganggu saluran pernapasan ya Pak ya. Ya, di sini waktunya kurang lebih 5 menit. Apakah Bapak bersedia? Baik, kita mulai ya Pak ya. Saya pasang handuknya ya Pak ya. Kemudian ini minum air hangat dulu ya Pak agar lebih mudah nanti untuk mengeluarkan dahaknya. Baik, sebelum melakukan batuk efektif, saya akan ajarkan teknik kawas dalam terlebih dahulu ya Pak. Bapak bisa tangannya yang sebelah kanan di dada dan sebelah kiri memegang perut ya. Sekarang tarik nafas dalam melalui hidung, hembuskan lewat mulut, tarik nafas lagi, hembuskan lagi, tarik nafas lagi, hembuskan lagi ya. Bapak bisa merasakan perutnya mengembang ya Pak ya. Berarti itu tandanya nafas dari tadi teknik nafas dalamnya dilakukan dengan benar. Selanjutnya saya akan memberikan contoh untuk batuk efektif. Diawali dengan nafas dalam 3 kali seperti tadi. Yang ketiga nanti baru dibatukkan. Saya contohkan terlebih dahulu ya Pak ya. Nafas kedua, nafas ketiga, yang ketiga bagaimana Pak? Seperti itu. Jadi batuk naik nafas 3 kali, yang hembusan ketiga dibatukkan. Apakah sudah paham Pak? Kita mulai ya Pak ya. Tarik nafas Pak, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, batukkan Pak. Lalu nanti di sini bisa diberikan label, lalu diantarkan ke laboratorium. Sebelumnya Bapak bisa kumur-kumur terlebih dahulu agar lebih nyaman. Ya.
lebih nyaman? Ya, nanti kalau Bapak merasakan batuk dan dahaknya ingin keluar, Bapak bisa menerapkan batuk efektif seperti yang saya ajarkan tadi, sehingga Bapak lebih mudah untuk mengeluarkan dahaknya. Baik Bapak, demikian untuk latihan batuk efektifnya, semoga bermanfaat. Sebelum saya meninggalkan ruangan ini, apakah ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu? Kalau tidak, saya permisi, semoga Bapak lekas dulu. Saya sudah selesai melakukan prosedur batuk efektif pada pasien. Di sini selanjutnya saya akan membereskan alatnya. Dan ini nanti akan diantarkan ke laboratorium untuk dilakukan pemeriksaan. Selanjutnya saya akan cuci tangan dulu. Yang selanjutnya saya akan melakukan dokumentasi. Tuan I berumur 45 tahun telah dilakukan prosedur batuk efektif pada pukul 10 WIB dengan akumulasi sputumnya yang telah keluar yaitu 5 cc. Selanjutnya sputum akan diantarkan ke laboratorium untuk dilakukan pemeriksaan. Demikian tadi prosedur batuk efektif yang telah saya lakukan pada pasien. Semoga dapat bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.